Hei, Olli on siin. Näe, kass. Natukene üle nädala aja tagasi panin ma üles AMA video, mille alla kommentaariumisse palusin jätta kõige põletavamad küsimused. Ja täna on see aeg või see moment, kus me saame nendele küsimustele vastused. Nüüd need küsimused, mis sinna video alla tulid, olid väga head, kuid kas ka vastused on piisavad? Ainus viis teada on sukelduda hullujaani mõistusesse. Aga alustame siis kohe algusest. Siia sobib ideaalselt see eesnimi, perekonnanimi, küsimuste plokk ja võtame kohe selle alumise osa, et mis on siis minu hariduskäik ja minu eelnev töökäik. Nagu siit paberi pealt näha võib, siis mul on 3 kõrgharidust. Tegelikkuses ma olen isegi nii tark, et ma lõpetasin kõik oma koolid 1 aastaga ning on näha ka minu hetke tööpositsioonist, et mina olen tegelik CEO nii Amazonis kui ka Metas. Jah, Jeff Bezos ja Mark Zuckerberg, nendega olete kõik ilusti tuttavad, aga nemad on lihtsalt minu nukud. Tegelikkuses mina juhin kõike seda, aga ma ei taha seda spotlighti saada nii-öelda. Ei, okei. See selleks. Tegelikult ma olen täiesti keskelt haritud. Ma lõpetasin Tallinna Lilleküla gümnaasiumi ja peale seda ma läksin tegelikult ka Tallinna Tööstushariduskeskusesse õppima sõiduautotehnikuks. Küll aga seal koolis olin ma pool aastat äkki, sest et see kool oli natukene tobe. Või mitte just päris see kool, aga see õppekava küll. Nimelt sõiduautotehniku erialal õppisin ma näiteks, mis kell vahetada ära särav ülikond Mati ülikonna vastu, mis asjad on Oxfordi kingad, kuidas lipsu seada ja üleüldiselt ka siuksed nii-öelda eliidi või siis kõrgklassi käitumised. Muidugi lisaks ka nendele oli meil umbes kuskil 60 akadeemilist tundi tüüblite peale, mis autotootja teeb, millised tüübleid, milleks need head on, kus neid kasutatakse, mis neis halba on, kuidas neid eemaldada, kuidas neid taaskasutada ja nii edasi. Tegelikult ma õppisin ka keevitamist, mis oli nagu päris huvitav, aga tänaseks päevaks on kõik see meelest läinud. Tööd alustasin ma suhteliselt okeist east, ma arvan, 16-17, kui hakkasin läbi Coworkabiti töö ampse tegema. Kui ma sain 18, läksin ma kooli kõrvalt tööle Prismasse kassapidajaks. Peale seda läksin ma MyChefi toidukulleriks. Seal töötasime kuskil umbes pool aastat, kuni üks moment mu tuttav pakkus mulle natukene inimlikumat kulleritööd, kus olid ilusti firma bussid ja vedasime siis toidukaupapoest koju, nagu tänapäeval on siis näiteks E-Selver. See firma, mille all ma töötasin, oli FreshGo. Nüüd Freshis töötasin ma ka päris palju. Mingi moment sain ma siis Tallinn-Tartu kulleriks, ehk siis ma sain kolida natukeseks ajaks siia maale. Hommikul võtsin bussi, sõitsin Tallinna poole, laadisin kaubad peale, siis Tartusse, jagasin klientidele laiali ja siis tagasi koju. Miks natukeseks ajaks? See oli sellepärast, et üks päev otsustas FreshGo, et nende töö ei ole majanduslikult kasulik neile ja nad panid ennast päeva pealt kinni. Kahjuks aga ma ei leidnud siit maakohast omale sobivat tööd ja kolisin tagasi Tallinnasse, kus hakkasin siis tööd otsima. Töö otsimine ei läinud niivõrd kergesti, aga lõpuks sain ma siis Coca-Cola heaks pudelipaigutajaks, mis tähendas seda, et sõitsin hommikul kell 8 mingit poodi, vedasin roklaga aluseid siis saalide vahele, panin pudelid ilusti riiulitele, täitsin kõik ära, sättisin ilusti, tegin pildid ja järgmisesse poodi. Kuid üsna kiiresti sai selgeks see, et mulle väga istus see töö, ei minu seljale, ei minu liigestele. Ja üks päev, kui peale tööpäeva sõpradega väljas hängisime, rääkisime veits juttu, tuli ette vestlus siis töökohtadest ja kuulsin, kuidas minu sõbral on väga hea töökoht ja ütlesin, et kurat, tahaks endale ka sükest head tööd. Ja siis mu sõber Länder soovitas, et kuule, aga kirjuta
sa oled niisugune sirge seljaga poiss, et nad küll ei otsi, aga äkki joppab. Ja siis ma kirjutasin, saatsin CV motivatsioonikirjad, kuskil nädala aja pärast oli vestlus ja kuu aja pärast leidsin ma ennast uuelt töökohalt. 2019 aasta septembris leidsin ennast siis uuelt töökohalt Kristiine keskuses ühes väikses poes nimega iDeal. Seal hakkasin tööle müügikonsultandina ja leidsin inimestele kõige paremad ja nende vajadustega kattuvad õunasõbrad. Sellel ametikohal töötasin ma natukene üle 2 aasta ja siis mind edutati sellesama Kristiine iDeali salongi juhatajaks. Minule väga meeldis see töö. Sellel tööl või töökohal töötasin ma täpselt aasta. 1. jaanuar 2022 alustasin ja 31. detsember 2022 lõpetasin. Kuid mis tööd ma siis ikkagi teen? Täna ma olen õnnelik, et iDeal on lubanud mul kasutada kodukontorit ja kodukontoris olen ma siis meie arenduse projektijuht veebis. Oi, näe, mina olen siin. Päris kodeerija ma ei ole, kuid HTML-iga enam-vähem saan hakkama ilusti. Siia otsa sobib kohe võtta ka 2 küsimust Karl Raudsaarelt. Esiteks, mis programmi ma kasutan, et oma videoid monteerida? Kuna ma olen terve elu olnud Maci kasutaja, siis ma kasutan Apple'i tasuta programmi iMovie, mis on suhteliselt lihtne, aga siiski ta teeb ära kõik selle, mida ma tahan, et ta teeks ja hätta ma sellega ei jää. Ma arvan. Ja teine küsimus, kuidas ma õppisin autode kohta või nende kohta teadmisi sain? Kui sa mõtled üleüldiselt, kuidas ma autodest nii palju tean, siis on lihtsalt see, et mul on kirg autode vastu. Ma mäletan lapsepõlvest niisugust kindlat seika, kus mina ja mu tollane sõber käisime linna peal ringi, nägime autosid ja üks auto jäi silma. Ma ütlesin, et ahah, see on E39. Ta ütles, et ei ole, see on E46. Ma siis ütlesin, et ei, see on E39 ja nii me vaidlesime. Ja õhtul, kui ma koju läksin, tõmbasin Google'i ja Wikipedia lahti ja vaatasin, mismoodi vahet teha erinevatel autodel. Niimoodi sain ma siis üldteadmised. Kuna mulle väga meeldivad autod, siis ikka vahel guugeldan või otsin Wikipediast nende kohta midagi. Ja tegelikkuses oli see auto seal minevikus E46, aga ma olin noor ja loll. Ja siit lähme kohe edasi Jan Jakobi küsimustega. Mis on tulevikuplaanid? Suur maja, suur pere, suur garaaž. Põhimõtteliselt ongi kõik, Okei, jah, plaan on lihtne, aga raske on teostada. Õnneks ma olen veel noor ja mul veel aeg on. Senikaua teen seda, mis mulle meeldib ja vaikselt liigutan ennast sinnapoole, et saada see unistus kätte. Mis see küsimus number 2 oligi? Ah jaa, mis on minu ideaalne daily driver? No aga kaugemale ei peagi vaatama ju. Mul on olemas see. Suur auto, 4, diisel, suur bagass, katuseluuk, topsihoidjad. Mida veel rohkem elult tahtena? No muidugi, sest et Frillis võib-olla kuuleb, aga kui ma saaks, siis ma saaks seda natukene paremaks timmida. Nimelt, mul on üks lapsepõlve unistust autosid on X5 ja ma olen alati haigelt tahtnud omale mingit V8. Nii et üks unistust ideaalne daily driver oleks kindlasti siis lisaks Frillisele ka V8 X5, sama kere E53. Või siis variant number 2 oleks uuem kere ehk E70, üks generatsioon uuem X5, 3.0 diisel, aga siis 210 kilovatti, kahetooniline sisu, kreemias nahk allpool ja täiesti must üleval ja igasugused täislisad, et ma ei tea, ventileeritavad istmed, panoraamkatus, täispauk lihtsalt. Küsimus number 3. Mis on minu kõige parem diil autodega? Ma arvan, et minu kõige parem diil autoga oli PIF, minu E34. Ma ostsin ta ühelt motikagängi liikmelt ja kui ma seda vaatama läksin, siis teda ennast seal koha peal ei olnud. Küll aga olid ta sõbrad, kes olid vähemalt sama hirmuäratavad, kui mitte natukene rohkem hirmuäratavamad. Vaatasin seda autot, see jäi mulle väga meeldima. Ei, see ei olnud sellepärast, et ma kartsin, et nad tapavad mind ära, kui ma ei osta seda autot. Vaid mulle reaalselt see auto meeldis, ta oli musta värvi, must nahksisu,
väga mõnus oli temaga sõita ja eelmine omanik oli tema kallal tõesti väga palju hoolt näinud, oli sillasigast asju vahetanud, auto sõitis väga ilusti, tal oli ilusti ka ülevaatus olemas ja kõik, mida võis tahta. See on vist minu arust ainukene auto, millelt ma ei ole mitte sentigi hinda alla tinginud. Müügikuulutus oli kirjas hind 2500 ja surkisin igat otsa, mis ma sain vähegi surkida ja maksin 2500. Väike side note, Gabriel, kui sa seda näed, siis see hirmu äratamine on positiivses mõttes, tegelikult oled sa väga pull kutt ja su sõbrad, kellega ma kohtusin, nad olid ka väga toredad, väga sõbralikud. Nüüd ma sõitsin selle E34-ga päris mitu kuud ja üks moment siis autovana omanik kirjutas, et kuule, ma tahaks ikkagi tagasi osta. Aga siis ma olin nagu, et käi kukele, see on mul lapsepõlve üks nagu unistuste autosid, E34 kere, et ma ei müü seda mitte kunagi maha. Kerima ajas natukene edasi, mul oli raha vaja ja panin ta müüki ja pakkusin ka sellele eelmise omanikule, ta ütles, et kurat, väga tahaks osta, aga hetkel ei ole nagu seda raha. Natukene aega veel edasi, kui see auto ikka veel minu käes oli, ma arvasin, et ma ei müü teda jälle, ei müü maha. Ja siis ta kirjutas mulle üks moment, et kuule, ma ostan tagasi 4000 euri eest. Ja siis ta kustutas selle 4000 euri kustutas ära ja ütles, et mis on sinu arust õiglane hind. Ma siis ütlesin, et 4000 euri, nägin küll, et kirjutasid. Aga siis lõpuks leppisime kokku, et müün 3500-ga talle tagasi, sõitsin Tallinna, andsin võtmed üle, sain 3500. Ja selle auto alla ega ma tegelikult väga palju raha ei pannudki. Ma tegin sellele mingi lihtsa hoolduse, vahetasin pirnid ära, klapikambriga need tihendi, kässari lasin korda teha ja muus osas lihtsalt kulgesin. Lõpetuseks tahab Jan Jakobi mingisugust ägedat storyt mingist auto ostust, mis on kõige jubedam või kahtlasem tehing, mis mul olnud on. Eks kõik need autod, mis ma olen ostnud, on juba ise parajalt kahtlased, aga lisaks sellele hirmuäratavale E34 ostu loole, siis veel, kui ma ostsin oma esimese BEM-i E39 3.0 diisel, ostsin ma ta talvel lumehangest õhtupimedast. Nii siis, kui ma vaatamas käisin, kui siis, kui ma autot ostma hakkasin, auto aku oli tühi ja siis oli lihtsalt, et kui ostma läksin, oli krokodillid külge, kaevasin auto sealt välja ja siis sain esimest korda sõita alles. Nüüd see ost ei olnud võib-olla kõige jubedam või kõige kahtlasem, aga huvitav on see, et kuskil pool tundi peale seda suri auto välja. 2 paagi vaheline pomp oli otsa saanud, kütuseseir näitas 15 liitrit ja sinna see auto jäi. Õnneks me peatusime või jäime seisma siis bensuka kõrvale, nii et me saime täpselt lükata ta ilusti bensukasse, kütust juurde panna, käima ja uuesti. Ja pool tundi peale seda panin ma selle auto kraavi. Muidugi veel enne, kui ma seda E39 ostma hakkasin, ma käisin vaatamas ka ühte E38, omanik andis aadressi, leppisime aja kokku, hakkasin juba liikuma, see omanik kirjutas mulle, et kuule, ma jäin mingi pool tundi hiljaks, et auto on seal kasiino parklas, uksed on lahti, mine vaata, proovi, kas sulle üldse meeldib, et kas ma üldse hakkan tulema. Kui me siin juba siukse natukene mitte tõsisema teema peal oleme, siis jätkame selle temaatikaga, enne kui tagasi tõsisemate teemade juurde lähme ja teeme ühe küsimuste kiirraundi. Kostikal küsib, kas mulle traktorid meeldivad ja mis on minu lemmikmudel. Mulle pakuvad huvi kõiksugused maismaa motoriseeritud liikurid, sealhulgas ka traktorid, kuid lemmikud mul ei ole väga palju teadmisi nendest. Lemmikuks ma arvan, et on Jeremy Clarksoni Lamborghini sarjast Clarkson's Farm. Elari küsib, et mis on viimane raamat, mida ma lugesin. Ma ei oska lugeda. Ei, tegelikult rikkaks saamise õpik. Elari küsib veel, mis on minu lemmikfilm. Lemmikfilm on mul mitu, näiteks Christopher Nolani Batmani triloogia, Jim Carrey Grinch, Nightmare Before Christmas, kuid läbi aegade kõige lemmikum, ma arvan, et on Pulp Fiction. Elari küsib ka 3. korda, sest et 3 on ju kohtuseadus, et keda ma ise YouTube'ist jälgin. Vastus on lihtne, et ma väga ei ole jõudnud YouTube'ist kedagi ammu aega jälgida. Viimase ajaks on Night Ride Poolast ja väiksemana vaatasin ka hästi palju Roadkilli. Eesnimi perekonnanimi küsib siia juurde veel ka oma teise küsimuse, et mis on minu suhted alkoholi ja tubakaga. Tubakaga on see, et igapäevaselt, ma arvan, võib öelda, et ma teen tupsu, küll aga sotsiaalselt või siis näiteks pidudel, nii palju või vähe kui neid on, siis teen ka tavalist suitsu või Al Capone'i.
Alkoholiga on mul niisugune filosoofia, et kui juua, siis juua juba korralikult ja kui korralikult juua ei saa, siis pole mõtet üldse juua. Nii et õhtuti ma joon küll 1-2 õlle, kuid need on alkoholivabad. Jah, ma tean seda ütlust, et alkoholivaba õlle joomine on nagu kirikus krõpsu söömine, et maitse on ju sama, aga samas veits veider on ka. Ma ei tea, mulle väga maitsevad. Kui ma joon, siis üldiselt ma joon viskisid, täpsemalt bourboni, Jack Daniels, Maker's Mark, Jim Beam, eriti näiteks Red Stag ja nii edasi. Kuid see suvi mulle öeldi, et valge alkohol teeb vähem pohmakat kui tume alkohol ja siis ma panin selle testile. Töötas. Ja see suvi jõin ma siis džinni, aga mingisugust lemmikut ma sealt küll välja ei oska tuua. Kostikal küsib jälle, et kui minu burgeri vahel ei ole juustu, siis mis kiirpurksi kohad mulle meeldivad. Põhimõtteliselt kõik suured ketid lähevad mulle loosi. Mac, Hess, Burger King, KFC, see oleneb täiesti tujust ja see, mis mul parasjagu kõige lähemal on. Lägapurksidest vanasti meeldis mulle räägu, aga nagu ma olen aru saanud, siis viimasel ajal ta ei ole nii hea kui vanasti. Nii et nüüd minu lemmik on käia Objektil ja võtta sealt üks peekoniburger. Uhketest burgeritest mulle väga meeldib VLND burger, kuigi see kõhtu ei täida, siis see maitseb ime hästi. Ning kuna ma elan maal, mul ei ole siin midagi lähedal, siis minu üldine go-to on Alexelast kas siis väikasburger või terminalist topeltpeekoni burger. Kurat, mul on tunne, et sellest tuleb üks pikk video. Pikkadest videotest rääkides minu Läti vlogi. Lätis kõik oli niivõrd meeleolukas ja seal oli niivõrd palju teha ja ma ei saa seda Läti vlogi lühemaks kui mingisugune 47 minutit. Nüüd ma olen tähele pannud seda, et minu pikkadel videotel tihti kaob inimeste tähelepanu ära siis kuskil 20 minuti juures. Ma ei saa pahaks panna, aga minul on vahel raske vaadata igasugust pikka formaati, nii et üldse ei judge'i. Nii et siis ma olen võtnud vastu otsuse, et teie kahjuks tuleb siis minu suurepärase Läti tripi vlogi 2 osas. Ja nüüd tagasi natukene tõsisemate teemade juurde. Gerhander Trückmann küsib, et mis on minu hetke prioriteedid oma autopargiga, kas ma panen midagi liikuma. Minu põhiprioriteet number 1 on Frillis. Tal on oktoobris tulemas ülevaatus ja tahaks talve vähemalt ära sõita sellega. Nii et tuleb teha ta ülevaatuse ja talve valmis. Prioriteet number 2 on kindlasti Aubi. Iseenesest ta ju töötab ja sõidab ja liigub, lihtsalt tal ei ole ülevaatus, sest et no tead küll ju. Ja nüüd, kui see auto on minu käes, ma tahaks hoida teda just tagavaraautona, et kuigi see X5 on hea ja tore, et kui temaga midagi juhtub, siis mul on mingisugune tagavarauto varnast võtta. Prioriteet number 3 on Kirsika, mis ka iseenesest ju sõidab ja liigub, kuid tal suunatuled ja kojamehed ei tööta ja mingi probleem on siduriga, mida tuleb siis veel uurida. Vaatame, äkki on talvel natuke rohkem aega sellega tegeleda. Ja siis on mul need 2 kurba autot. Daisy vajab igasuguseid uusi kereplekke ja arvatavasti uut mootorit ja Aadu on lihtsalt väga temperamentne. Kusjuures ma just praegu mõtlesin sellele, et juhul kui te olete huvitatud, siis ma võin teha siukse mälestuste raja video, kuidas ma sain Aadu siis taas elustatud peale pikka aega seismist, kuidas ma sain ta pulmadeks valmis, pulmas käidud ja siis kuidas ta suri pulmast tagasi tulles suht kodu lähedal ära. Ma ei tea, anna kommentaarides märku, kui peaks huvi olema selle vastu. Kusjuures ma olen veel tähele pannud seda, et inimeste tähelepanu kaob enne minu videote lõppu tihtipeale ära, nii et ma teen siin keskel siukse väikse plugi, et kui sulle meeldis see video või meeldib mina, mu autod, mis ma teen, viska kindlasti sellele videole like ja kui sa juba ei ole seda teinud, siis kindlasti subscribe'i ka minu kanalile, et olla kursis, millal iganes mul uus video välja tuleb. Kui ma olen juba siin oma autopargi juures, siis on hea aeg ette võtta ka Kelminäo küsimused. Ja alustame kohe otsast. Miks mul on nii palju shitboxe? Aga miks mul või olla? Kes see keelab mul omada nii palju shitboxe?
ei, tegelikult. Aadu on minu kõige esimene auto ja siin on nii palju mälestusi ja tema seisukord ei ole kiita, nii et oleks patt ta 300 euri eest maha müüa. Kirsika ostsin ma oma abikaasale sünnipäevakingituseks, kuid praegu on ta jäänud natukene rohkem minu hoole alla ja maha ma ei müü teda sellepärast, et punkt 1 ta on sünnipäevakingitus, punkt 2 ta näeb väga hea välja, punkt 3 ta on niisugune retropill, punkt 4 on see, et ma lihtsalt ei taha ja selle eest, kuna ta on niisuguses seisus nagu ta on jällegi, ega sellest ka väga palju raha ei saa. Ja Daisy on ka mul maru õnnetu ja tema eest ka väga palju raha ei saa. Ta isegi ei sõida, kui Kirsika näiteks oleks sõiduvõimeline, siis see ei ole. Ja samamoodi minu arust mulle on patt seda mingi 300 euriga maha müüa või kaalule viia. Autoparki vähendades saaksin ma lubada omale mingisuguse parema nii-öelda daily driveri või natukene rohkem tööriistu. Ja ega need vanad Audid siin õues väljas seistes vähese varustusega ja rooste ja defektidega ja nii edasi, ega need ajas hinda ka ei lähe. Jah, tõsi ta on, et need ajas hinda ei kasvata, vähemalt niisuguses seisus, nagu nad praegu on, küll aga ega nad hinnas enam alla ka ei lähe. Jah, iga auto eest, kui ma vähemalt nagu ühegi maha müüksin, ma saaksin mingisuguse päris suure portsu tööriistu juurde osta, küll aga minu jaoks on autod nii-öelda põhiprioriteet ja see on lihtsalt minu viis. Ma olen ullianna. Ning muidugi, kui ma kõik need maha müüksin, ma saaksin tõesti omale mingisuguse uuema pilli vaadata, aga samas Frilli seest, kui mul väga joppab, äkki see on 3000, Aubi äkki 500, mõlemad need Audi 80 kokku 600 ja see E39 äkki mingisugune 300 sinna otsa. 4400 euro eest saaks midagi uuemat lubada küll, kuid kahjuks ma ei näe ennast teilimas mingi 2008 aasta 0 lisavarustusega Toyotat. Nii on igav, kui mul on ainult üks auto ju. Ning sinu viimane väide. X5 on hea auto, millega sõita, aga sa vaatad, et see kere on nii läbi, et kas on rahaliselt pointi hiljem osta sinna juurde roostavabasid uksi ja lasta igasuguseid detaile värvida ja nii edasi, et frillise tooni on ju raske paika saada. Et kere on nii läbi, sest et mul on ukse ääred roostes või see rooste täpp siin või rooste siin või siin. Okei, kui külmalt nüüd asjale otsa vaadata, siis jah, võib-olla tõesti ei oleks see auto seda väärt, aga samas ma pole kunagi teinud häid finantsilisi otsuseid, eriti autodega seoses. Ja see jätkub. Lisaks ma ei otsi mitte mingisugust perfektset showbilli mitte üheski oma autost ja kuna ma ei otsi mitte mingisugust showbilli, siis see on väga fine mulle, ma olen väga rahul, väga õnnelik selle üle. Aga millega ma siis igapäevaselt tegelen? Käin ülikoolis, õpin juurat ja investeerin retsilt tuhhi igale poole. Ei, muidugi mitte. Ma lihtsalt istun kodus diivani peal, vahin telekat, jagan kotte nagu El Bandi. Reaalsus on tegelikult kuskil kahe vahepeal. Kui ma parasjagu autodega ei tööta, siis ma üritan enamus oma aja veeta oma perega. Kord kuus üritan ma kätte võtta ka kitarri ja meelde tuletada kõik need 3 lugu, mida ma oskan. Lisaks on mul veel ka basskitarr, mida pole väga ammu mängitud ja äkki kord aastas surun ennast klaveri taha. Vahepeal mängin ka PlayStationit. Viimase lemmikuks on näiteks FIFA ja kui sõbrad külla tulevad, siis lisaks FIFAle teeme ka näiteks Call of Duty't või siis kakleme UFC-s. Järgmisena võtame ette Severin Mäesalu küsimused ja nüüd saad sa tõesti rõõmustada, et said ka videosse. Ruum, kus ma viimasel ajal filminud olen, tundub tõesti suur. Kas ma pole mõelnud tõstukit võtta? Ma oletan, et sa mõtled seda ruumi siin, sest et see on nagu kõige suurem ruum, mida ma tean. Ja muidugi, eks ma ikka olen mõelnud tõstukit võtta, kuid probleem on selles, et kogu see pind siin on nii-öelda ühiskasutatav, nii et ma pean arvestama ka teistega. Muidugi selle koha unistus oleks niisugune üks post tõstuk, mis on nagu niisugune rokla peal, täpselt nagu on Night Ride'il. Ehk siis ma saan tõsta üles oma autosid ja vajadusel siit eest ära tuua, kuna siit kaudu ikkagi liigutatakse ja siin hoiustatakse asju. Nagu ma ütlesin, see on ühispind.
tööriistu tundub ka natukene vähe, eriti kui maal elamine. Seal läheb ju kõike kogu aeg vaja. Jah, võib-olla mul ei ole tõesti kõiki tööriistu, aga mul on olemas põhiline arsenal, millega ma saan oma igapäevased vajadused siis nii-öelda rahuldatud, kõik siuksed basic hooldused, ma arvan, et ma saan nendega tehtud. Nagu see tuba, mis on ühispind, on ka enamus tööriistad. Me oleme kõik siin omavahel perekond, mina olen muidugi perekonna lisa, siis abiellunud, aga ikkagi. Kui mul on midagi puudu, siis suurema tõenäosusega võib leida seda kas äialt, keiolt või kegelt. Ja kui neil midagi puudu on, siis mina hea meelega annan oma tööriistu ka neile. Poliitilisele küsimusele vastates ma nõustun väga sinu kadunud vanaisaga, kes valimas ei käi, see tõesti ei tohiks vinguda, nii et mina teen asja väga lihtsalt. Käin valimas ja siis ei vingu, sest et ma ei tea, mis seal toimub. Kuid vastuseks küsimusele, et kui töö juures algab poliitiline siunamine, kas ma siis lahkun lõunaruumist või suitsupausilt? Kas sa nagu üldse ei kuula, mida ma räägin? Ma just siin samas videos ju ütlesin, et ma töötan kodukontoris. Okei, nali naljaks. Ei, mul ei ole kunagi tekkinud seda juhust, et keegi hakkaks väga tulihingeliselt poliitikast töö juures jahuma. Üldjuhul ei ole keegi hakanud isegi rääkima poliitikast. Küll aga see ei tähendaks, et kui sükene juhtub, et ma sealt ära läheksin. Mulle meeldib igasugune uus informatsioon, hea meelega kuulan, aga ise lihtsalt vestluses ei osale. Ja liigume siit edasi kohe ka järgmiste küsimustega, mis tulevad RIX 8763-lt ja alustame kohe siit otsast, et miks just BEM-id ja Audid. Ma ei tea, on juhtunud kuidagi nii. Ma olen väiksest saati olnud ilge BEM-i fänn, aga kuna minu esimese auto ostis minu isa, siis ma kartsin, et ma ei saa BEM-i oma esimeseks autoks ja siis langes valik Audi 80 peale ja see hakkas meeldima. Ja siis ma ostsin teise. Võtame üleüldiselt. Prantslaseid ma ei salli silma otsaski. Japsid mulle ka ei meeldi. Usakad mulle meeldivad, aga rahakott ei luba. Volvo on mul olnud, aga Volvo ei saa minuga hästi läbi. Saab pakub ka huvi. Sakslastest näiteks siis Opelilt sõidaks väga hea meelega Senatoriga või Omega A-ga, talvel Omega B-ga. Mersu on selline, et mulle pole kunagi väga Mersu meeldinud. Mulle meeldib öelda, et ma vihkan Mersut, kuid Mersuga ma olen siuksel seisukohal, et kunagi tahaks osta omale ühe Mersu, et proovida ära, mis asi see on, mida ma vihkan ja võib-olla ma saan aru, miks nii paljudele Mersud meeldivad. BEM-idega lihtsalt see, et mina sõidan näiteks nii-öelda siis vanemate BEM-idega, võtame näiteks Frilise, ta on 20 aastat vana ja ta on suht koht moderne seest. Ta näeb viisakas välja ja okei, mul ei ole mingit Android autot või Apple CarPlay'd, mis iganes, aga siiski ta näeb suhteliselt tänapäevane välja ja ta sõidab ülihästi, juhitavus on hea, BEM-id on mugavad ja väljast need näevad ka, kuigi nad on vanad autod, nad näevad väga head välja. Järgmisena on küsimus, et kas ma olen kunagi autoga matsu pannud. No ma juba siin korra ütlesin, et ma esimese BEM-iga panin kraavi, kuid ka Aaduga on paar rapsu juhtunud. Ükskord sõitsin kruusateel natukene liiga kiiresti, tagumik hakkas liputama ja suurel hool lendasin sellelt kruusateelt välja kraavi. Mis olid auto vigastused? Ega väga midagi. Põhjakaitse läks ja kundepoolne kässar jäi peale. Kusjuures, kuna ma olin parasjagu Valgamaal, siis ma sõitsin kohe ka Alko tonni ja tõstsin auto selle nurga üles ja parandasin Alko 1000 parklas selle käsipiduri ära. Mitte küll nii-öelda jäädavalt, aga vähemalt ajutiselt. Lõin selle trossi tagasi omale kohale. Ja üks liiklusõnnetus juhtus ka Tallinnas. Nüüd bussidel on eesõigus peatusest väljuda, kuid ainult siis, kui nad on veendunud selle manöövri ohutuses. Üks päev sõitsin mööda Kadaka teed, minu ees oli Nissani kaubik ja see kaubik oli selle lõõtsaga bussi tagaosas või tagaosa kõrval juba, kui see buss järsult peatusest väljus. Nissan tegi äkkpidurduse, jäi seisma, mina tegin äkkpidurduse, jäin seisma ja minu taga olev E39 tegi ka äkkpidurduse, kuid jäi seisma alles siis, kui nii mina kui Nissan olime ta hoo maha võtnud. Järgmine.
Mis on minu reaalne unistuste auto ja minu unistuste auto? See vastus tuleb natukene igav. Reaalne unistuste auto, asi, mille ma saaksin siis osta või ehitada enam-vähem lihtsalt, oleks E34 Touring TDS, täislisavarustusega panoraam, nahkpink, elektriline, kõik jutud. Ja unistuste auto oleks ka E34 Touring, aga seekord M5. Ma ei tea, mis teema mul E34 Touringutega on, aga mul on haigelt vaja. Sedan sobib ka, aga Touring oleks parem. Kuidas ma õppisin autosid remontima või kust ma sain need teadmised, mis mul on? Reaalsus on see, et mul ei ole liiga palju teadmisi, mul on kindlasti väga palju areneda, aga neid teadmised, mis mul on, sain ma sellest, et mul on üks hästi lahe mehaanik, kes saab aru, et ma olen natukene uljaan ja laseb mul ilusti kõrval jõlkuda, kui ta on minu autosid siis teinud ja muidugi sealjuures ta ka räägib, mida ta teeb ja miks ta teeb. Hästi tark vana, kuldsed käed, väga kõva ja just tema juurest oleme ka õppinud. Muidugi ma vahepeal vaatan ka YouTube'ist, et kuidas mingisuguseid asju parandada või remontida, siis kas puht huvi pärast või kui ma hakkan midagi tegema. Mis on minu tulevikuplaanid selle kanaliga? Kas mingi parem kaamera või midagi sellist? Tõtta öelda, ega ma ei teagi. See kanal oli loodud lihtsalt nii-öelda videopäevikuks iseendale, et mälestada neid autosid, näha, mida ma teen, sundida ennast tööle ja kuna mul juhtub nii reaalseid asju või vähemalt on juhtunud, et siis ma saaksin jagada ka teistega, et keegi saaks näidata näpuga ja naerda. Nüüd aga tundub, et hakkab nagu minema sinna suunda, et ma hakkan nagu ise mingisugust contenti tootma või siis nii-öelda üles otsima ja tõtta öelda ma ei pane sellele kätt ette. Paremat kaamerat tahaks kindlasti, nagu ma olen juba öelnud või on aru saada, siis ma filmin kõike seda telefoniga ja siis ma toetan hästi palju pilvetehnoloogiale. Ehk siis ma pean ootama, kuni kõik need videod, mis ma filmin, lähevad telefonist pilve ja siis mingi moment minu arvutisse. Ja see on suhteliselt pikk protsess ja tegelikult tahaks kaamerat just puhtalt selle põhimõtte pärast, et filmin ära, võtan mälukaardi välja ja topin arvutisse. Kuid ega ma ei tea, mis kaamerat ma tahaks ka, ma ei tea kaameratest mitte midagi. Küll aga pulli pärast tahaks GoProsid või neid 360 kraadi kaameraid, et saaks pulle kaadrid, kuidas ma sõidan või muid lollusi teen. Aga hetkel veel ei ole, äkki võtame mingi moment. Mis on siukene suur positiivne mälestus mõne minu autoga? Mul juhtub igasuguseid õnnetusi, aga mul juhtub ka hästi palju head. Ja 2 neist, mis mulle kohe meelde tulevad, on siis number 1, kui ma käisin oma transporteriga natukene küljetamas, siis mingisugused bemmivanad vaatasid pealt ja mingi moment viskasid käppa, sõitsin siis juurde, lasin akna alla, et huvitav, mis nad tahavad ja vanad uurisid, kas ma olen mingisugune Ken-blokk, et ma siukse asjaga niimoodi driftin või. Ja teine väga suur siukene core memory on see, mis ma juba ennem rääkisin, et kuidas ma Aadu siis ellu äratasin üle pika aja, tegin ta pulmadeks valmis, käisin pulmades ja siis kodu lähedal suri ta maha. Ja kui millegipärast peaksite tahtma seda mälestuste rada videot näha, nagu enne mainitud, siis anna all kommentaarides märku. Kuid mida arvab minu abikaasa minu shitboxidest? Ei teie ääres istuda mulle muidugi ei meeldi. Ja autode lagunemisega on ka tekkinud mul mingi selline ärevus ikkagi, et kui kuskilt mingi uus heli kostab, siis kohe ma mõtlen, et oi, mis jama meil nüüd kaelas on. Aga rahalises mõttes ma isegi arvan, et rentidega sõitmine on kasulik, sest kui me võtaks liisingauto, ei oleks ilmselt tutikas, see oleks vähemalt 5 aastat vana. Ja kui ta on juba üle 5 aasta vana, me peaksime remontima, me peaks maksma liisingumakset, kaskot, hooldusi. Ja praegu meil on reaalsuses see, et me ostame auto mõne tuhandega küll, aga ostame auto ja me remondime ja tegelikult see igakuine makse jääb väiksemaks. Välimuse suhtes mulle meeldivad vanad autod. Mulle meeldis Aadu enne, kui mulle meeldis Jaan. Nii et selles osas ma olen Jaaniga ühes paadis. Nii et ma arvan, et ma olen rahul
kuigi ühel hetkel võiks ikkagi olla selline stabiilne pereauto ka olemas. Ja siit 2 lisaküsimust veel Riksilt, millele vastame korraga, et mis mussi ma kuulan ja et nägid autopersooni lugu number 9 helipulti. Ma arvan, et see on helipult, ega ma ei tea. Minu muusika maitse on täiesti seinast seina, kuid põhiliselt ma kuulan ikkagi metalit. Viimase aja üks lemmikumaid on näiteks Lamb of God, kuid minu autost võib leida mängimas ka Meie mehe plaati, Unsakaid või siis viimase aja lemmikuks, kes mul autos väga palju mängib, on Jeff Castellucci oma väga-väga madala häälega. Ja helipuldi koha pealt on see, et see ei ole minu oma, see kuulub naise vendadele, ma arvan. Ja ise ma muusikaga tegelen täpselt nii palju, et ma mängin enda lõbuks. Küll aga sattusime sõpradega natukene hoogu, tegime natukene test-tracke üksteisele ja siis ma ostsin omale kõik vajalikku, et teha muusikat omale siis nii-öelda arvutisse ja tegin ühe metal test-tracki talle. Ja siia lõppu üks kõige mõtlema panevamaid küsimusi. Mis oleks minu unistuste garaaž, kui mul oleks 200 000 euri raha? No selle summa eest ehitaks garaaži valmis küll unistuste oma, et niisugune mingi 2-3 korrust maa alla ja sinna siis mingisugune töökoht, kus saaks ise nokitseda ja võib-olla saaks isegi mõned Audi 80 sinna sisse. Ok, sain aru küll, mis sa mõtlesid. Töötame siis eeldusel, et mul on olemas see unistuste garaaž ja nüüd hakkame seda täitma 200 000 euro eest. Ma otsisin igasuguseid autosid ja ma suutsin välja tuua põhimõtteliselt 2 tükki. Üks on siis E34 M5 Touring ja see on ka Nürburgring Edition, mis on 60 000 euri. Teiseks ka E36 M3, mis on ka põhimõtteliselt 60 000 euri. Ja siis oli minu mõte, et see ülejäänud 80 000 eurot, mis mul üle jääb, see läheb kõik nagu mingi paari tonniste autode peale. Mingisugused suvalised X5 D39, eri värvi, eri spekk, eri mootorid, prooviks nagu kõik läbi, ostaks mingi vanat Volvot, tahaks mingit tagavedust, eks ju. Ükskõik, mis teeks lihtsalt mingi haigelt pulli ja mul ei ole nagu seda, et tahaks mingi haigelt Ferrarisid või Lambosid. Ma tahaks lihtsalt vanu ronte. Tegelikult, kui ma filmisin seda praegu, siis mul tuli meelde ka 3. auto, mida haigelt tahaks, mis oli ka lapsepõlve unistuste auto. Issand jumal palju ma jaksan unistada, eks ole. Aga ma ei ole eeltööd teinud, ma panen siia pildi sellest. Ma loodan, et see mahub sinna budgeti või eelarve sisse siis koos nende 2 BEM-iga. Ja see on siis 1966. aasta Chevy Chevelle SS 396. Ja sellega ongi küsimuste voorul lõpp käes. Vähemalt praegu, eks kui kunagi peaks vajadust olema, teeme jälle mingisuguse Q&A ja senikaua tänan vaatamast ja varsti näeme.